és un honor immens ser el president dels valencianes i valencians. És el major honor de la meva vida i sempre ho portaré al meu cor. La única via de alternativa a lo que va ser un govern PP Vox que que des logo jo tengo que dir que me preocupa mucho, en cualquier caso va a haver una alternativa democràtica potente, una, una alternativa valencianista, una alternativa que desde una posición central va a actuar para recuperar ese, ese espacio que yo creo que es de la mayoría social y que ahora, por razones diversas, no, no hemos sabido conectar suficientemente.